Етӗрнери тӗп больницӑра юсав пырать. Ҫурта тӗпрен ҫӗнетнипе танах кунта диагностика тата сиплев оборудованийӗсене те улӑштарӗҫ. Етӗрнери Волков ячӗллӗ тӗп больница территорийӗ паян пысӑк строительство лаптӑкне аса илтерет. 1989 ҫулта хута янӑ сыватмӑшра 30 ҫул хушшинче пӗчӗк юсав ӗҫӗсем ҫеҫ ирттернӗ. Ҫавӑнпа кӑҫал ҫу уйӑхӗнче тӗпрен юсама пуҫланӑ. Сывлӑх учрежденине шал енчен те, тулаш енчен те ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 70 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кашни пӳлӗме, коридора, техника тата коммуникаци тытӑмне ҫӗнетме палӑртнӑ. Ача-пӑча уйрӑмне илес пулсан, унта сывӑ та чирлисен пӳлӗмӗсене уйӑрӗҫ. Кӑкӑр ҫитерекенсем валли ятарлӑ вырӑн тӑвӗҫ. Стоматологи уйрӑмӗн пӳлӗмӗсем малтан тӗрлӗ хутра вырнаҫнӑ пулсан, халӗ вӗсем пӗр вырӑнтах пулӗҫ. Ҫакӑ сипленекенсемшӗн меллӗ тата ӑнланмалла пулӗ. Пирӗн больница умӗнче малтан машинсем лартмалли вырӑнсем пулман. Ҫак уйӑхра администраци Ядринский районӑн пире валли парковка туса парса. Халь ҫынсен машинсемпе килсен лартма вырӑнсем пур. Ларса канма та вырӑн пур, беседка пур пирӗн халь, скамейкӑсем пур. Юсав ӗҫӗсем районти медицина пахалӑхне тӗрлӗ енчен ӳстерӗҫ. Сипленекенсене меллӗ пулнипе танах ҫӗнӗ медицина оборудованийӗ сывлӑха тӗплӗнрех тӗрӗслеме май парӗ. Ӗҫ йӗрки тӑрӑх больница тулашӗнчи ӗҫсене авӑн уйӑхӗнче, шал енчи ӗҫсене вара ҫулталӑк вӗҫне пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев.